A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi. Syukur kita pada pagi ini kita dapat bersama-sama dalam program Santai Tapi Sampai. Pada hari ini insyaallah kita akan menyelami sedikit mengenai surah Al-Fatihah, yang mana surah ini adalah merupakan surah Makkiyah dan terdiri daripada 7 ayat. Suka untuk saya bacakan dahulu teks daripada surah Al-Fatihah dan kemudian kita akan kupaskan sedikit mengenai apa pengajaran yang terdapatlah daripada surah Al-Fatihah ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, surah Al-Fatihah ini adalah surah yang telah diwahyukan selepas Nabi Muhammad SAW mendapat wahyu yang pertama. Dalam kitab Asbabun Nuzul karangan Al-Wahidi dikisahkanlah ya, Nabi Muhammad SAW telah memencilkan diri. Kalau istilah kita sekarang ni kan ada orang panggil uzlah kan. Istilah kita sekarang ni menyendiri kan. Contoh macam-macam healing adalah istilah-istilah seperti itu. Jadi Nabi SAW ini bukan sangat healing. Nabi SAW memang akan menyendiri dikarenakan umat-umat pada masa itu, pada zaman jahiliyah, sangat rosak. Jadi suasananya ini cara Allah jaga, diilhamkan kepada Nabi SAW untuk diilhamkan untuk menyendiri di dalam gua. Maka pada satu ketika, sedang Nabi SAW berada di dalam gua, ya ini gua Hira lah, yang kita selalu ketahui. Maka peristiwa ini dikisahkan dalam Asbabun Nuzul surah ini, dalam kitab Al-Wahidi dikisahkan, ini adalah selepas Nabi SAW mendapat wahyu yang pertama. Jadi pada suatu ketika, Nabi SAW mendengar suara dari belakang. Ketika dia memencilkan diri, Ya Muhammad, Ya Muhammad, Ya Muhammad, sebanyak 3 kali. Maka Nabi SAW pun berlari. Nabi lari, Nabi ketakutan pada masa itu. Dan al-maklum pada ketika itu Nabi baru sahaja dalam proses Allah mahu angkat menjadi Nabi. Jadi wajarlah pada ketika itu Nabi belum tahu yang itu sebenarnya adalah malaikat Jibril. Maka Nabi SAW berlari keluar daripada gua. Dan Nabi SAW memberitahu kepada Siti Khadijah, isteri Nabi tercinta, ya, Khadijah radhiyallahu anha. Maka selepas itu Nabi beritahu, kalau bahasa-bahasa kita ni, Nabi SAW beritahu, wahai istriku, tahukah tadi apa yang aku dengar? Nabi bagi tahu, bukan mengeluh apalah. Nabi SAW bagi tahu kepada Khadijah perihal apa yang terjadi di dalam gua Hira tersebut mengenai suara yang memanggil Ya Muhammad sebanyak 3 kali tadi. Maka Khadijah radhiyallahu anha membawa kepada sepupu beliau juga, yaitu Waraqah bin Naufal pada ketika itu. Yang mana kita tahu Waraqah bin Naufal ini adalah seorang pada ketika itu memegang pegangan sebagai
pemegang Alkitab lah, ajaran Alkitab ataupun Nasrani pada ketika itu, kerana ajaran Islam, agama Islam belum wujudlah pada ketika itu. Maka Nabi SAW mengutarakan hal itu, dan Waraqah bin Nawfal mengatakan, kalau macam bahasa-bahasa kita ini kan, kita kasih simple, wahai Muhammad, kenapa kau lari? Kau tunggulah dulu dia punya suara itu, apa kelanjutannya. Lalu Nabi Muhammad SAW pun memberitahu, dia datang lagi suara itu. Dan suara itu memberitahu, wahai Muhammad, bacalah Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim, dan sehingga waladhdallin. Demikianlah dalam hadis itu. Maka dapat kita ketahui daripada hadis ini, maka surah Al-Fatihah ini, walaupun dalam Al-Quran, dia adalah surah yang pertama, kalau kita buka page di dalam Al-Quran, terpampang di depan itu sekali adalah Bismillahirrahmanirrahim. Tapi satu pelajaran yang dapat kita ambil daripada kisah ini, surah Al-Fatihah ini bukanlah surah ataupun ayat yang pertama diturunkan. Ya, melainkan ada ayat lain lagi lah. Sedikit pengajaran daripada mengambil daripada tafsir ulama At-Tabari, Imam At-Tabari, dalam ayat 2, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Perkataan Rabb itu tadi membawa maksud pencipta, pemilik, pemelihara. Pemelihara seluruh alam lah. Yang mana dalam seluruh alam ini kita dapati kan, darilah sebesar-besar makhluk kan, galaksi ataupun kepada sekecil-kecil sehalus-halus makhluk, molekul, mikroorganisme dan sebagainya kan. Kalau kita boleh recall balik kan, kita biasa tengok filem, contoh dalam filem keluaran daripada Marvel kan, kita pergi filem sekejap. Contoh macam filem Ant-Man, kita selalu tengok dia macam ada satu karakter, dia jadi kecil kan, dia masuk ke quantum realm, orang putih cakap alam kuantum. Daripada situ kita nampak satu partikel yang kita nampak kecil, dan dia akan masuk lagi, ada lagi kecil, dan dia akan masuk lagi, ada lagi yang lebih kecil. So this is so mind blowing. Orang kata kita sendiri tidak akan tercapai dengan akal kita bagaimana maha berkuasanya Allah itu. Kita nampak, dan kita gunakan elektron mikroskop sekalipun kita punya zoom, kita belum lagi nampak pengakhiran daripada sebuah apa yang dikatakan mikroorganisme itu. Kita tidak pernah sampai di hujung pun. Tiada saintis yang dapat membuktikan benar-benar begitu. Subhanallah. Jadi ini adalah antara salah satu daripada kebesaran-kebesaran Allah. Jadi dari sudut sains juga, dalam contoh dalam konsep fine tuning, maka suhu ini dijelaskan oleh para saintis, suhu bumi, jarak matahari, kan, oksigen yang kita hirup semua ini, yang beredar di seluruh alam semesta ini, semuanya berada dalam keadaan yang tepat. Ini yang menakjubkan nih. Contoh dalam proportion, kita punya portion oksigen dalam badan kita. Kalau kurang daripada yang sepatutnya pun, kalau kita pergi cek darah, contoh kita pergi cek darah di hospital. Doktor akan cek tekanan darah. Kalau below macam ni, certain amount, kan dia punya nilai itu, kita kena pakaian oksigen atau dan sebagainya lah. Ada dia punya istilah itulah, istilah kedokteran. Kan, portion oksigen ini. Pernah dulu saya ikut satu program, saya memetik juga kembali lah kata-kata daripada seorang pentaskira itu. Dia kata macam ni, sepupu penceramah itulah, sepupu saya dulu dia baik-baik saja kan, dia selalu sukanlah macam ni itulah kan, buat aktiviti. Tapi setelah sakit, maha kayanya Allah yang memberikan kita selama ni percuma saja oksigen. So sekarang dia bergantung kepada oksigen itu, yang mana satu tong oksigen bernilai tak silap berpuluh ribu. Dan tong oksigen itu pun yang dia gunakan akan habis dalam masa waktu yang sangat singkat. Subhanallah. Ini yang kita, orang kata maha suci, maha hebatnya Allah kan, dengan portion ataupun nisbah oksigen telah diatur rapi oleh Allah SWT. Telah ditentukan oleh Allah SWT. Contoh sebagai contoh juga adalah suhu matahari. Bagaimana jarak sejak daripada diciptakan
matahari dan bumi ini jaraknya hanyalah seperti yang kita ketahui telah ditetapkan, ditentukan oleh Allah. Kalau berganjak sedikit pun matahari itu mendekati kita atau menjauh 1 cm dari kita sebagai contoh, maka dunia bumi kita akan menjadi sejuk. Kalau maju sedikit ke kita punya bumi kita ini, maka bumi kita ini akan terbakar. Mungkin bagi kita nilai itu 1 cm itu kecil, tapi sebenarnya ia menentukan, dia sangatlah signifikan bagi suhu bumi kita. Ya, Subhanallah, Maha Suci Allah, macam mana Allah SWT telah menetapkan nisbah-nisbah tersebut. Dan seterusnya begitu juga dengan penciptaan jasad-jasad kita. Bagaimana molekul-molekul darah kita, semuanya Allah telah tentukan sesuai dengan kita punya keadaan ini. Masya Allah. Dan seterusnya memetik juga kata-kata daripada seorang saintis, Roger Penrose. Dia mengatakan, kebarangkalian untuk alam ini terjadi secara rawak adalah 1 dalam 10 kuasa 10 kuasa 1, 2, 3. Lebih kurang macam itulah istilah saintis ya. Saya cuma mengambil, memetik dia punya kata-kata itu. Yang orang putih kata, not a chance, orang kata, berlaku secara rawak. Seorang saintis yang pakar dalam quantum physics, teori relativity massa pun, kita sudah maklumkan teori relativity massa oleh Albert Einstein. Dia pun mengatakan, alam ini tidak terjadi dengan sendirinya. Alam ini ada yang mendorong untuk, ada satu tenaga yang mendorong satu partikel itu, dan seterusnya alam ini bagaimana dia digerakkan oleh satu tenaga. Alam ini akan mati kalau tenaga tidak ada. Contohnya macam tu, lebih kurang penjelasannya yang dijelaskan macam tu. Dan bermulanya alam ini ada satu tenaga. Dan saintis sendiri bersetuju tenaga itu adalah daripada satu entiti yang besar. Dalam Islam kita yakin benar tu, kita percaya benar tu ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah, bayangkan kalau Allah tidur sekejap, tidak mustahil kan? Mustahil. Allah itu tidak pernah tidur. La ta'khudhuhu sinatu wala naum. Dalam ayat kursi kan kita selalu baca, Allah itu tidak pernah lupa kan? Tidak pernah tidur. La ta'khudhuhu sinatu wala naum. Demikianlah beberapa fakta yang telah kita kongsikan tadi. InsyaAllah memetik daripada kata-kata seorang ulama, makin kita belajar, makin kita merenungi, ataupun kalau kita ambil dari metode sains, makin kita akan dapat merenungi kebesaran Allah, dapat merasai logiknya dalam akal kita, dapat merasai hakikatnya dalam hati kita. Jadi lebih kurang begitu saja perkongsian daripada saya. InsyaAllah kita bertemu di sesi yang lain. Aqulu qouli hadza, apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kurang baik itu daripada diri saya sendiri. InsyaAllah, assalamualaikum, kita jumpa lagi.